Haleluya. Haleluya. Na pfuxela vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste. Haleluya. Amen. Na yimele ka ya tsundzuxana hi nkoka wa dyondzo makreste. Haleluya. Eh namuntlha ni nge na dyondzisa ni ya ku tsundzuxeni makreste. Haleluya. Eze hi ri vana va xikolo ni kombela mi ni yingisela kahle makreste. Haleluya. Ku va u ri n'wana wa xikolo u faneke u swi tiva ku why u ya xikolweni makreste haleluya nkoka wo dyondza hambiloko ni tshama ni kha ni vula hinkwawu masiku ni ku dyondza i ya nkoka mara loko wo n'wini u nga swi tivi swa ku xikolweni u yela yini yi nge vi ya nkoka vuton'wini bya wena makreste haleluya u faneke wo n'wini u teka decision ya ku namuntlha leswi ni yaku xikolweni faneke ni tiva ku Ni yela yini na ku va yini mundzuku Vakreste? Haleluya! U nga ya exikolweni mara u nga na purpose ya ku wa ya exikolweni. Ku fanele ku ri challenge ya wena leyi u tinyiketelaka yo everyday loko u pfuka. U ku na ku ya va something mundzuku in life i education Makreste. Haleluya! Tanihi ku education i ya nkoka vutomi bya munhu un'wana na un'wana. Famba u ya swi tekela enhlokweni ku xikolo a wu yeli munhu un'wanyani, a wu yeli vatswari lava ku yisaka exikolweni namuntlha. Kambe na wena u ta va u kha u tipfuna mundzuku, Makreste. Haleluya! U nge pfuki u va u navela xilo u nga xi kumi loko u ri na education, mhaka ku loko u na education swa olova na ku kuma mintirho, Makreste. Haleluya! Sweswi n'wa ha sungulaka lava nga sungula ku ya tsala ti-exam, A ni ta ku ri nga peli kumbe u tlela u nga khomanga buku and u nga hlayi namuntlha u tiva ku mundzuku u ya ku tsaleni. Loko u lava ku vona mbuyelo lowu taka loko lembe ri hela, lava ku na mbuyelo wa kahle Makreste haleluya. Fambani mi ya tinyiketela eka tidyondzo ta n'wehe, fambani mi ya hlaya loko December yi fika ku ya yima un'wana na un'wana loyi a yaku xikolweni laha a fika a vula vumbhoni and a vula hi ku swi twisisa ku ni ya ni ya humelela Makreste ku ri swilo leswi u nga ta va u tinyiketerini Ku loko ni hlaya na ku pasa, na ku tivona ni fana na ximanimani, evuton'wini vana na ku navela ku na ku fana na luya. Loko u na ku navela ku na ku fana na luya, u ta ya fikelela Makreste. Haleluya! U nga fambi u nga ri na ku navela ku u ya kwini. Famba u va na ku navela, hi swona swi nga ta ku nyika matimba. Ku loko ni nga fikanga luye a nga fika koho, na mehe a ni nge give up. Hi nga yeni hi ya give up ka education. Swi nga swi give up swilo hinkwaswo mara education na Xikwembu hi nga yena a give up emahlweni ka swa Makreste haleluya a ni ta ku hinkwenu n'wehe mi nga sungula ti-exam ta n'wehe ni mi wixela laki ku mi ya mi ya tsala kahle mi pasa Makreste haleluya.